¿Sabías que el estrés es uno de los principales detonantes del bruxismo? Estamos ansiosos o tensos, los músculos se contraen y la mandíbula no hace sección. Por eso muchas personas rechinan los dientes, mucho más en épocas de trabajo duro o temporada de exámenes. El cuerpo refleja lo que sentimos, por eso el bruxismo puede ser una señal de alerta. La noticia es que al controlar el estrés también podemos reducir el riesgo de bruxismo. Meditación, descanso, ejercicio y rutinas de relajamiento ayudan mucho a controlar la ansiedad y los problemas emocionales que nos llevan a sentir tensión. Y recuerda, cuidar tu salud emocional también es cuidar tu salud dental.